Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Kesenra nyamtri selong hak laipu trik nopra aza arpuar. Kalarakhi kenma burom ya lengku sengiap ke basispa entrepus nem jong khlawai kerilum jantia. Ukyang nongba ubal IT ala ke jong jing em ban pelai luoj ya ke jaj ben riu panar na ke jing sensya dan bor jangi pareng. Hak jing rakhi ke pelalong halom jing thang brio hajayau selong u MLA jong not selong constituency uba Adelbert nongrum ulalong kum kongsan ula play ba yu mau bush yang jong kesin ra nyamtri haringkat kejing sakhilang jong presiden kesin ra nyamtri uba joining pdi u general secretary u Dr. Omar Lin Kendia u Dr. Amanwar kong Patricia Mukhim bat kiwe Nei hom news dem ave to ga jing dap chis pa the cross dem yong ga ski the cross dem yong ching yong yong wa ba un manika ini kam ga buram hei wo to la wo wai ya kani ka thabo cheng wo thume ko wa hati hati yang pi ko ko ya to lang hei ni hei buram hei nam yong wo kem nam ba kam dia tip lang pi wo kem nam ba to klawa yong ka jantia yang ka jantia wo da pencha do radang wo yong o hei wo nei benta yang gajah biru nei benta yang kering kiwa dausnya bi hadin ya ki kam dua bok yang nangbar berdelem nanti yang kita pada kumpulin lima mau kerja Ceza muafi kertas kembang kita setiap kami sendiri. Ukur kubai ni pot kita pun. Bukan dia bukai berat. Dia kita pot itu. Kita pun congnya berat. Mana dia jangan tanggerin. Kalau bukan di pos ke pot cina pot kita. Dia berat ni sini. Mau gampang dong kepak kamu yang ni kau ni biasa. Biasa ni. Semua mau kerja kepan kerja tempat ada senang kerja kerja. Kami panjang bulan tahu emang. Kayak yang punya kerja ini sendiri kerja. Jika kelas timbalan tenis mau kerja longsor, yang harusnya apa? Kamu baik di sini. Jadi kita harus ini. Open songnya kerja ada yang tahu. Oh kerja depan kepak. Bukan. Umhau yang kepak asal. Tepat yang kita yang katakan mesin katakan kita belai yang berkutu yang berdok bila cek dekia yang berkutu berdok bila ekran au yang kamte kera kopi yang sen yang fat yang tu kalau kesejak kera pun besok kera yang pandemi sini dia dan benar saya yang pun yang internet yang sama-sama yang berat yang pun berdok serta berat ni sini. Jadi kalau kita yang menyantri, kami tidak hijau, ijen kita kira cuma sekian negasi. Bawa kita burung jadi tahu cangnya yang macam yang macam yang makna berkumpul kita cek dia, ibu betul, yang cek dia yang mantan, yang kelak yang sedang kira, yang cikam yang di, yang sebagai kedung, yang cek yang goreng mesin. Wajah dulu kira hanya mana yang dulu, berkait kamu berkat berlain, yaitu yang sudah pergi, kalau yang kira kami kan lihat yang kira yang unsur ini Islam tidak berkait. Kira kata ketemu pada mapan medon, baik lai, berkumpul
sebab start yang panu yang mi sekelebat kimukta yang mi kersu kesiang yang mi ki paten ki peja yang mi ki start puja sarai wi pun chong bi kia ye kam yang kam kom ye kam yang sen ye kran ke ku ko yang pai ro chat em ni agra yang ku yang ko do yang e kaman ki kun kapalang kapali yang chi kaman yang ki kran yang da yang ke pa na ko chon na ko da na ang ko he ko ti sing ke do la ko wan kran hau thia aw chong yang ko snen yo kung kra ko yang ko he buram he kor kran yang ki to sa yang sem yang pada kran da chot tu yung sem yang ko chon na he yang ske karte ko ko khan ni se ko ko do kran de start yang kan mo yang yo kam te ukhala ko ta ki to set to sing to so nai ber ma ben chen ber san ko ko do kran di ro ko khan kriya yu em ni ikon ni entre kamjo ini lok ki jor ki jen ki jingai ki wan ni ini kan yo skar sufi upai yo ini tha pun chongnya bersina tentang nei benta yong isni kerta berklat belai yo ko do kran di ba me di desa DP dejong sini smart yang pa yang man dewai man pon yang man wecen man kia yang perlu yang kota yang do ibran yang jut yang ustam yang pora yang rong so set kesini so nai yang pora yang ke yang do chat makran haula wan jong ko jong din ajong indo pesok yang pa yang len yang kata ketemu yang len yang musuh mesna yang len yang hak ko idai ke yang pa makran chula chuan chukia chong kam ta mi kan clear yang pa im ku pertai jong sini swat yang pa regular yang kami posnya beran ikerpu yang haite yang MBC dikia yang he sepah senesin yang yin seki sekan yang tidak yang tak sunem dapnai apa yang buka kesem ha seben aben cenu ya ojo okurku okurdo yang tip lai yang sa inami burung yang ha sekentin mo ini mo kaya namba zaman musanya senen he bertut he nami yang me kapan yang burung nei benta iburan bakro demi mani kelabat keri yang binebenta yang ikapateng uya saki o in cicet ru hai wit wanita akara kamte ne yo sanya sancha takarku takarda mau ikha tlik subaro ne ne berthai dam chandra mi akmat kiblat han man mukro yesai kedan ya pa yo ne karpat yo karpon yo sai yo kya yo tram hamtam ne sni yo wai ne nam tu jong me ini tha bu chi tha pen chongya ex in yo chro yo pa ne bu yo khang yo pa yo ki khang kriya nyam tre yo internet yo chode yo chong sa yo chong pra yo in kam karta lai opan ng bebu tho da ke ni lok ki jor thag man ro win ban lejen ne jangai perku ki le jo ikerku saltam katte sa ina brom yong me trigger ras tam hukum yo me kod ang hukum yong me ngo dem pan ng terpat terpano yo no kran ne sing ye mina hitam guna yong na ite yong ma kan yong yo kok ti kok jan yo jok ki yo pan kran yo mi kran ite the ikerku kran ng yo pat yo sat tam ile yong nga kra pana pan ken ni semua chen ng kong su chora ini agak nak cina tentang tong longsut longsut yang pun ni mana iki yang ni kata kerana terkait dengan pan kerpat pada orang orang ni ci orang itu ni wa kii kanong rim ko kianong ba ye nyu nay ba wa yada ya gari na ile thombol yang ki British ile thombol yang ki ya kerupam sanchar kadal yang kisim yang ki deloy yang betor ile thombol yang ki ya kedestur geriti wa kediam kerupam oyenyo jrong kata kanong rim neman ka si ko ya hawa uwai ya kata ka mobo chin yang i kat kam iyo i mensem dap charang yang wa kian ba tapi to ini ni le nga ikblai ya o MLA yang i wa da kloi mensem o i lang ba ka MLA scheme wa o pendabi ya gini kamong presiden ni la siang iya nong cina ya gini ipa lendok maplang wai wa da yiu cina kat kam mumut kat kam mangi kat kam kuai hei por wa tupian
An Irish poet, dramatist, and prose writer William Butler Yeats once said, "In dreams begin responsibility." The patriot whose death anniversary we are commemorating was a perfect epitome of this. He is Ukyang Nangba. Ukyang Nangba, who dreamed of an independent motherland, shouldered a responsibility to lead the fight against the British rule. On the occasion of the 160th death anniversary of Ukyang Nangba, we are reminded of how India fought to free itself from the shackle of the colonial rules, and the story still reverberates in our hearts. From the Great Revolt of 1857 to the attainment of independence in 1947, lakhs of freedom fighters fought to free the country from the British tyranny. India's freedom was a long struggle. It started with the revolt of 1857, which is 25 years after the Jaintia kingdom was annexed by the British. The Indian national movement was one of the biggest mass movements the world has ever seen. It was a movement that inspired millions of the people of all classes to revolt against the colonial empire. After the Anglo-Burmese War of 1824-26, the British came into closer contact with a number of the hill tribes in the northeastern region. Though at first it took a form of an understanding with the British against the force of Ava, but later, because of the repeated incursions, differences came about which finally led to the armed conflict. The case of the Khasi resistance of 1829, led by Charat Singh, is one such instance. However, it was only with the surrender of Charat Singh on the 13th January 1833, on condition that his life be spared, that the Khasi resistance came to an end. In the context of the Jaintia, though the event of the 1857 has no major impact, yet the reforms that were carried had an important effect down to the Jaintias. The British annexed the Jaintia kingdom, or Kohima Jaintia, in 1835, and destroyed the political edifice which had been built brick by brick by the Jaintias. The top structure was completely destroyed when the institution of the king, or Usim, was abolished, and the rich fertile plain of the Jaintia Parganas was annexed to Sylhet district and some areas of Cachar district, while the Govaraj and the smaller principalities were annexed to the Nowong district. This marked the end of the golden era in the political history of the Jaintia. As I conclude, I would like to remind our youth that we should not simply harp upon the past glory. In order to make our dream a reality, we must struggle to strive, not to yield. Our state, our country need a new and young generation imbibed with the new ideas, new values, new hope, and new vigor in the social, economic, and the political sphere to make the dream of our leader a reality. Ban baginya pule tista banda sung thu bha katno kajing ban le bat kibor pharing rei wo kyang nang ba u khlem phaidin tur be shakman menta ngilayo gari lai lo la jong te menta nginya le persya ya no ngiyo ya gari la jong ngiyo ya kajing lai lo ngilayo rui ka jilla la jong rei
bon ba ki jing e habangia sharum sheneng khamtam shaki kendong kenshrot jong kane ke jela jongi ngiyo I baga jingduk kala kiyo pala ladangi susyong hang ne sor shelong le sing inum la ban sngot hu kat no ka jing e jing shon jong ki bre jongi hakeleng kane ke jela lek tang hamukro ru mdon kam mdon jame e light no tang karep ru ka balong subsistence level ka ba shurep tang banyo abam ka jingduk kala angam bha ka ni ka jela jongi rei imat itu ki bangi jet bangi pensyong aka assembly le ne bakin thau ka sarkar ki klet no ya ka ni ka jing e jing shon jong ki brew la jong ki le se namar ba ko boong ki babon mo baro naki sisen bala job ki la shong yeng hapo shlong ngatharai ladaki ni ki rangba kum uo kyang nong ba kum u rangba tirot sing kindang la ban kren yangi ngatharai kindon bon ki jing kentu ki bikin ai khamtam yagitu ki bashimti ya kalengkor banlong kita kinong thau an nganong ong shu kinong mi khmat ne kinong thau an ki bare ban thau ya ki an ki ba ya rap ya kari bat kejaj ban riu mdai ban shuli shong hang te hayeng dalbal bat ban shu ngap man san slem nang ta salai biang shu pat ba sapan biang kajing kersyam ngatip ba kani kamdai ka sngi bangin ya kren ya kini ki ai baro rei kani gede ke lempung ke bangi dei banya kumban ong ki phareng mo take advantage namar ba baro ngia kwa ya ka jingkela baro ngi kmilenti ba ual hajar akhulai unlong ubawan ra ya ka jingkela ndai ka jingkela ka bakum no ngi kwa na trai ngi dei ban phai biang showo kyang nang ba balai bo ya le hadu kata persya ki phareng kadai namar ba kwa ba kajai ban riu kan long mrang ban hap siu ya ka khajna haki bor phareng ki bor ki basuan thombor mentang ni don hap deng jing e ka ba krau haka rila jong haka ba nia da ka sorkar ka bangila jit ka sorkar la jong ka bomla ban so thu ya ka e ka shon jungi tengah trai ngi la dei ban pensyong nia bangin ni perkhat kham jeliu ya ka banwan syakman hot ngi kan mau ya kini ki rangba ki balalej haswa jongi rengi dei banya perkhat baru nang ne syakmat kumnong ini le kublei shibon kane ka jingtei ka ba internet hang ne ka bansa kan mau ikan men ba kane ka jaka kan long ka jaka ka ba khut ka ba internet bat ba kane ka wa ka badon hang ne hajan ru kan long ka ba khut ba suba ngadon hakawai ka seng ka bakerteng ka operation clean up ka bangi jupen khut ya kani ka wa nadu nang te na kaliar ladang yu I ka jingjak klia hang tu ngatharai nginum la ban mudur te kani ru ka dei ka wei ka challenge kani ka wa jongi nrei ngim don ka jingkit kli pade bagin sumar sukhere ka kidon bon ki ba ki dei ki jongi ki bangi kam trai nrei ngim kit khia pade ban sumar sukhere ki hato kala syubyang si ban syubu yo sentiu la syubyang si ban kin mau ya ne kasngi yo ne riu khrau riu ya le bula phano ela ka jong jingim ban im mangi ka manta bat ki pateng ki banangwan kala syubyang si Lengong ya pi bau ni riu khrau jong ka jaj bun riu dawa na pi yo to sentiu dawa nanga ban pi ban le burom yu henre yu dawa bagi dei ban buat ya ki denjat ki jongu ya ka jim ki jongu bakum no gen yeng ban yada ya la ka jong ka jaj bun riu ba dia ki pateng ki banawan kublai kong Patricia mukim pila penken mau bakadei ban yai penken mau san post nam ke jala kalayai
ki thok ki syukur bagi om bagi dia nong tawan nari ki dei ki nong thau pisah kin mau bat tips kem kata baka jaj penriu jungi kalong kum ni kum bakalong banta kam to mani kesengi ko bakamen ko basa cekit mau ngan she thu khendiat kumai mali ngala persang ban pendap ho la ka jong ka kamram ka deiti bat ka jingke kli namar lami syakane garensan ngala terwai la dia syakane garensan adu MDC mensyua adu MLA menta pada ublei lagi bet di kipor ke penangwan om bantai ya la dia li bantrei na ka benta la ka jong kali bat ka jaj penriu kani ko banginala ya ban bli ne ka sigi ban sakhilang ya ini ki benta ki labu kerpang na ko benta ki bayin ki bathon ki balit no aswajungi ka bangi ken mau ya ki balit no sadwar jong bli ingai skam bagi don ko benta ko bakrau ki bakenang ya yasat na ko benta jungi perang yem bangin kelek ya kamala dia kenang bakan yem kalau wei bat kapateng ngin borom yaki bat ingit skam mamakiru na shalendat kilo kinang duai kinang yasat baka taka raibi jong ngadi ka jaj penriu ka badon ka thlen ka swar ka taro ka sabut ka sakai ka les ni ka les me ka bishli ka pihuin kan phem shakhlaw shobtam shabaseb ubnai shabaseb kasgi khanang manyo mar ki lai loi lem kom ta ka ei ken ka ta ka jing lai loi ko bang ya karen sispa anro posnam menta ka singi ngirakhi ya ka jing ken mau i ken mau burom no real crowd riwale he's just a common man ukyang nong ba the invisible who also invincible. Ubangila manum yoi, malu dei ubriu, ubarit kumbalomoi. Andi kola pa uriu krau. Uriu yale ban pelai do jangi kamenta pat kipateng ban wan. Bat kabasutana subabu akajimut. Wayo ni uriu krau. Andom dan balak ban penbet. Andom dan balak ban pentame. Andom don bala ru ya kaban terwa dak tiki sebai jong ni ka pertai ban dei lor tanong rem la prefer ya la dia ban IT ban im mangi ka pateng ban ki pateng ki banawan ulong kini ki kentin bala dak khli ka jonga ka phai chamingi kin ma bai khari ki jongi she's pasnem Sachis pas nam salai luat mentang layo ekjelai luat kelawan ban orlong. Henry tungin keli ka ila dia. Ke ai kata ke jenglai luat. Hatu kadai ke jenglai luat tang mapertar kan sentur. Sana ka ketien ne kadai ke jenglai luat ka bangiyo ban mat. Kom ke chat kan rio. Ni so komen mangayo so. Ya ta history. Ki jenga thu khana. Nak benda unu riu krau. Leberikat kiwi pat ki riu krau. Ki riu ele ki bela IT. Yalah ke jong jingim. Ngadon ruah ka rensan jo ka politics. Bat ka politics kadon bentah lang ya baro. Minum la banong. Man pen akhlak ane man pen separate ya ka kadon lang ka yai lang ka long do ka long snap. Den mar ta kadau ka bangajukan mau. Banong. But history without politics has no root. And politics without history has no fruit. They martakadaw kinigi hapan ya ringkat. But they martakadaw ngalai ka jingkular ya ka constituency. Kublai sibo namat pikam sem 8 ket ram yang a pipsem lihikai ru yang a malai pisai pi. They martakadaw ngalong lai lut bakam dong kam ka syuki banya peit bat ka lawai jong ki long dien bat ki pateng ki panangwan den mat ka daw nga survive padu menta kumbang along kumni nomor ka jing it nomor ka jing syania
ngamla bat siu kliang ya 19 Jau constituency ke MDC ke Bangalong mensyua ban mentah ku moi 17 North Chlong constituency Bangalong kumle ku Bangalong bangala ban yeng halor ka hop halor ka nongrim ka dei namar ba ki pat ba i ba thon kim sim la pen kit ram kitip par ki song tho pha habang i ai da ka mon ki sim la ka dia dei mar ka daw long phla pat la dep collection dei mar ka daw hani ka por ka manta ngakwa manai ka burung yabi ka sengrat ka belanang ban pan om ya ka jingkwa le ya ka jing dongkam ban dei mar ka daw malabu ini ba ban mang haga dor ka bakandai lak tam haga bedi ban sna ini ka benta namar gi burung yete belalit no